As recorded in the Book of Mormon, 6 years before the Mai tei pāpaʻihia i roto i te Puta a Moromona, e ono matahiti i hou te fānauraʻa o Iesu Mesia, ʻua tohu Samuera te ʻāti Lamana parau-tiʻa i te hōʻē nūnaʻa ʻāti Nephi tei taiva i muri iho i te mau tāpaʻo ʻāpeʻe i te fānauraʻa o tō tātou Faʻaora. Te vāhi fifi, ʻua pātoʻi te rahiraʻa o te ʻāti Nephi i te reira mau tāpaʻo, i te mea ē, e ʻere te reira i te manaʻo tiʻa e tae mai te hōʻē taʻata mai te Mesia te huru, te ʻohipa peʻapeʻa. ʻIa au i te mau pāpaʻiraʻa, e rave rahi ʻāti Iuta mai te reira atoʻa te huru. ʻAita rātou e nehenehe e fāriʻi i te hōʻē taʻata tei piʻihia ʻo Iesu, nō te hōʻē mataʻeinaʻa tāuʻa-ʻore-hia nō Tarirea, ʻia riro ei Mesia tei tīaʻi-maoro-hia. Iesu, tei haere mai nō te faʻatupu e rave rahi mau parau tohu tei tohuhia e te mau perofeta Hepera, ʻua pātoʻihia, ʻua fātatauro-atoʻa-hia, mai tā Iakoba te perofeta nō te Puta a Moromona i haʻapiʻi, ʻua tītau te ʻāti Iuta i te mea ʻaore i tiʻa ia rātou ʻia rave. E teie nei, ʻua tohu ʻo Iakoba, ʻua rave-ʻē-hia hoʻi e te Atua tōna ra mea e ʻite pāpūhia ia rātou, e ʻua hōroʻahia ia rātou i te mea e rave rahi tei ʻore i hāroʻaroʻahia e rātou, ʻo rātou i hinaʻaro i te reira, e nō te mea ʻua hinaʻaro rātou i te reira, ʻua nā reira te Atua ʻia turori ia rātou. Noa atu e mea māere paha, ʻaore e haʻapiʻiraʻa, ʻaore e temeio, ʻaore e fāraʻa mai te hōʻē merahi nō te raʻi, mai tei ʻitehia e Lamana e Remuera, i fāriʻi i te mana nō te faʻatiʻaturi i te tahi mau taʻata ʻia taui i tō rātou haereʻa, tō rātou manaʻo, ʻaore rā tō rātou tiʻaturiraʻa ē, e parau mau te hōʻē mea. E ʻo tei reira mau te tumu, ʻia ʻore anaʻe te mau haʻapiʻiraʻa, ʻaore rā te mau temeio e tūʻati i niʻa i te mau hinaʻaro, ʻaore rā i te mau manaʻo o te hōʻē taʻata. ʻA faʻaau na i teie nā pāpaʻiraʻa moʻa e piti i muri nei. Te mātāmua, nā te ʻāpōsetolo Paulo ʻo tē parau ra nō te mau mahana hopeʻa nei, tē vauvau ra i te mau rāveʻa a te taʻata, e te piti, nā Alama te perofeta te faʻaʻiteraʻa nāhea te Atua i te faʻatupu i tāna ʻohipa i rotopū i te taʻata nei. ʻA tahi, ʻo Paulo, e tupu te ʻati rahi i taua anotau hopeʻa nei. E riro te taʻata nei ei miʻimiʻi, ei nounou moni, ei faʻahaha, e teʻoteʻo, e faʻaʻino, e faʻaroʻo ʻore i te metua, e māuruuru ʻore, e te viʻiviʻi, e aroha ʻore, e tāhemo parau au, e pari haʻavare noa, e haʻapaʻo ʻore, e ʻiriā, e te au ʻore i te taʻata maitataʻi, e haʻavare, e mārō, e faʻateitei, e hinaʻaro i te mau mea e navenave ai, ʻaore hinaʻarohia e te Atua. E te tāmau noa raʻa hoʻi i te haʻapiʻi, ʻaore roa rā i noaʻa i te ʻite i te parau mau. I teie nei, nā Alama e faʻaʻite ra i te hōʻē parau tumu niu o te ʻevanelia a Iesu Mesia, e manaʻo paha ʻoe ē, e mea maʻamaʻa te reira iāʻu nei, inaha rā, e parau atu vau iā ʻoe na, nā roto i te mau mea iti e te ʻōhie ra, e faʻatupuhia e te mau mea rarahi, e nā te mau mea iti hoʻi, e faʻahāmā pinepine atu i tei paʻari ra. Tē ora nei tātou i roto i te hōʻē ao ʻāpī, tei ʻī i te mau ʻite ʻaravihi e te rarahi, terā rā, tē tāhuna pinepine noa nei te reira mau mea i te niu pāpū ʻore, i niʻa iho hoʻi i patuhia ai te reira. Te faʻahopeʻaraʻa, ʻaita te reira e arataʻi atu i te parau-tiʻa mau i te Atua ra hoʻi, e i te mau manaʻo nō te fāriʻi i te heheuraʻa, nō te fāriʻi i te ʻite pae vārua, e nō te faʻahotu i te faʻaroʻo iā Iesu Mesia tāraʻehara. Nā ʻō atu ra Iesu iāna, ʻo vau te ʻēʻa e te parau mau e te ora, ʻaore roa e taʻata e tae i te Metua ra maori rā ei iāʻu. Nō te feiā e mata tō rātou nō te hiʻo, e tariʻa nō te faʻaroʻo, e ʻāʻau nō te feruri, i tauhia ia rātou ʻia ʻaro i te ʻohipa mau, e tē fātata marū ra tātou i te tae-piti-raʻa mai o Iesu Mesia. ʻOia mau, tē tīaʻi mai ra te mau fifi rarahi i te feiā i niʻa i te fenua i tōna taeraʻa mai, terā rā, i roto i teie nei tuhaʻa, ʻaita te feiā haʻapaʻo e mataʻu. I teie nei, e faʻahiti au i te mau parau tumu o te ʻevanelia a te ʻĒtārētia i raro aʻe i te upoʻo parau te tae-piti-raʻa mai o Iesu Mesia. ʻIa hoʻi faʻahou mai Iesu, e haere mai ʻoia ma te mana e te hanahana rahi nō te tītau i te fenua nei ei pātireia nōna. E tāpaʻo tōna tae-piti-raʻa mai i te haʻamataraʻa o te Mileniuma. E riro te tae-piti-raʻa mai ei taime riʻariʻa e te ʻoto nō te feiā ʻiʻino, terā rā, e riro te reira ei mahana nō te hau nō te feiā parau-tiʻa. Tē parau ra te Fatu, nō te mea ʻo rātou ʻo tei paʻari, ʻe ʻua fāriʻi hoʻi i te parau mau, ʻe ʻua rave hoʻi i te Vārua Moʻa ʻei arataʻi nō rātou, ʻe ʻaita hoʻi rātou i haʻavarehia, ʻoia mau tāʻu e parau atu ia ʻoutou na, e ʻore roa rātou e tāpūhia i raro, e hurihia i roto i te auahi, e faʻaʻoromaʻi rā rātou i te reira mahana. E hōroʻahia atu te ao nei nō rātou ra, ʻei ʻāiʻa nō rātou, e faʻararahihia rātou, e riro hoʻi ʻei mea pūai, e tupu noa tā rātou mau tamariʻi i te paʻari ma te hara ʻore e tae noa atu i te ora. Nō te mea e vai noa te Fatu i rotopū ia rātou ra, e vai noa tōna ra hanahana i niʻa iho ia rātou, e riro ʻoia tā rātou ariʻi ʻe tā rātou hōroʻa ture ra. I roto i tā tātou faʻaineineraʻa nō te tae-piti-raʻa mai o Iesu Mesia, tē hōroʻa atu nei au i te hōʻē faʻataʻaraʻa faufaʻa ʻe te tāmāhanahana i te feiā faʻaroʻo nō roto mai i te perofeta o te Faufaʻa Tahito ʻo Amosa. ʻAita a te Fatu ra Iehova e peu i rave, maori rā ʻia faʻaʻite i tāna parau i moʻe i tāna ra mau tāvini te mau perofeta. I roto i teie vārua, ʻua hōroʻa mai te perofeta a te Fatu nō teie tau i teie parau aʻo. Te ʻevaneria a Iesu Mesia, ʻevaneria ïa nō te tātarahapa, maoti te tāraʻehara a te Faʻaora, tē hōroʻa mai nei i tāna ʻevaneria i te hōʻē aniraʻa ʻia tāmau noa i te taui, te tupu i te rahi, ʻe ʻia rahi atu i te viʻiviʻi ʻore. E ʻevaneria nō te tīaʻiraʻa, nō te faʻaora, nō te haereraʻa i mua, nō reira te ʻevaneria e parau poroʻi ïa nō te ʻoaʻoa. E ʻoaʻoa tō rātou vārua i te mau taʻahiraʻa haʻihaʻi atoʻa nō te haere i mua o tā ʻoutou ïa e rave. Tē faʻaʻite pāpū nei au i te vairaʻa mau o te Atua ʻe te mau temeio i roto i te oraraʻa tāmahana o te mau taʻata e rave rahi tei haʻehaʻa ʻe te teitei te oraraʻa. ʻOia mau e rave rahi mau ʻohipa moʻa e mea varavara tei faʻahitihia, te tahi tumu nō tō rātou ïa huru hanahana. E ʻoi haʻafaufaʻa-ʻore-hia hoʻi te reira nā te tahi mau taʻata tei ʻore i ʻite maitaʻi aʻe. Nō niʻa i te reira tē faʻahaʻamanaʻo mai nei te hopeʻa o te mau perofeta o te Puta a Moromona ʻo Moroni. E parau atoʻa atu vau ia ʻoutou, ʻo te huna i te parau heheu a te Atua ma te parau ē, ʻua faʻaʻorehia te reira, ʻaita e parau heheu, e te tohu, e te hōroʻahia mai, e te faʻaoraraʻa mai, e te parau i te parau ʻē, e te ʻiriti i te parau ʻē. Inaha, e parau atu vau ia ʻoutou, ʻo te huna i taua mau mea nei, ʻo te ʻore ïa i ʻite i te ʻevaneria a te Mesia. ʻAore atoʻa ʻoia i taiʻo i te parau pāpaʻi, ʻua taiʻo ānei? ʻAita ʻoia i ʻite pāpū i tāna i taiʻo. ʻAita ānei hoʻi tātou i taiʻo ē, hōʻē noa huru tō te Atua inanahi, i teie mahana e a muri noa atu, e ʻaore roa hoʻi e hirohiro uri iāna, ʻaore hoʻi e huru ʻē raʻa i te vāhi iti noa aʻe? Tē faʻaoti nei au ma te faʻahiti i te parau tohu a Iotefa Temita tei hōroʻa mai i te pae hopeʻa o tāna tāviniraʻa, ʻa tīaʻi ʻoia i te tae-piti-raʻa mai o Iesu Mesia. E ʻere ānei i te mea tiʻa ia tātou ʻia haere i roto i te hōʻē ʻohipa rarahi roa mai teie te huru? ʻA haere i mua, ʻeiaha e haere i muri. ʻA rohi, e au mau taeaʻe, ʻa haere ā, ʻa haere ā e tae noa atu i te taime e upoʻotiʻa ai. ʻA tuʻu atu ai ʻia ʻoaʻoa tō ʻoutou mau ʻāʻau, ʻia ʻoaʻoa rahi roa. Tē faʻaʻite pāpū nei au nōna nā roto i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene.